yang tampak oleh mata, itulah perhiasan dunia. Namun yang paling indah di antara semua hanya istri saleha, istri yang setiap keindahan yang hiasan dunia, hanya istri saleha, istri yang saleha, hanya istri yang beriman bisa dijadikan teman dalam yang kesusahan, selalu jadi hiburan. Hanya istri yang beriman mencintai cinta sejati yang akan tetap setia dari hidup sampai mati, bahkan sampai kawin lagi. Tampak oleh mata, itulah perhiasan dunia. Namun yang paling indah di antara semua hanya istri soleha, istri yang setiap keindahan yang tampak oleh mata, itulah perhiasan terindah, perhiasan terindah. Istri yang beriman bisa dijadikan teman dalam setiap kesusahan, selalu jadi hiburan. Hanya istri yang saleha mempunyai cinta sejati yang akan tetap setia dari hidup sampai mati. Oh, bahkan kawan sampai kini alunju obati. Setiap keindahan perhiasan dunia,
Oh,
buhala dia andanya manonan la de mala be babali amudo la de andanya la bandita la dari kami la tuta curi la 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 jula la de la pita la de pito la di kamu la kando pito tu ana kuasa ini ba la ga la ba la kasiro la pagani la dunia la kota tu la pangadia la de nyonya wala de la kaji la kito bajo la pado kita bismillah lenan la mulo mulo na ado berkah nyola di malam nang ko saudara na ayo cari jodoh para karunya wa taruh di sambung ana ada pepado mana santu ladi yang inabati la de ombak basabu aku sapa hamla supaya na jaza jadi surah talera dibu jalla kadia de awan andela air di jawa nak itu corakan andela yaro la daya banyak diuta la pun naik di tangan Nemba itulah selalu pola pengajian banyak tadola keputusan Nilai kajian banyak na ado keputusan itulah dipikir olehmu Laisa buah hadis la surah na tentu Oh mana tarafah Nilai pakan araba dengan robahu Siap ulangan ahlan akan dirinya Lamangan nalade akan Tuhannya Oh pahamnya hadis laba itu lalelo Nilai karena itu janganlah lupa Oh tuntuilah kaji diri nanya tu Oh sabana diri Tanto nana iyo La ilaha illallah la kalau dibaca Kuli mahna ambil lai janganlah lupa Oleh kuli manyola kalau dibaca ayat terkini alamannya disingajo Nilai tubuh dan kasa Kuli idagirnya Baur ila tulamu Leibati bajan Tula dipandang baru po Lai padu hakikat Lada kuli ma'illah Lada jangan lalengan Dia itu rohani nyawa yang jelas La inna ba'uri la kulla sabuha Oh inna al-barabu la bajantong bahati Ada pedi pandang lala jumatul ini Alaika dapat di tangan jokali mo ini Oh malaikat suci lada sungguh akan jadi Lembar nama Muhammad lada zahir batini Ayan sabita La iyo dicari la dengan alemu Ay jumatu hati Oh dia cu-acu Oh kulima ilah Ay pinta ka guru Ay iyo ujur Balag
modikaku sabananyo iyolah itu ay pado hakikat ala diri ng gila ay pangutaangoy di ragam tabasa o jawa padonyo lapas al baruba ay jawa padonyo pasal baruba malatananyo teta pati gundam tapaca bukan ninyo sa sipa pumutan bukannya minum bukannya makan lalu ojo jago di kato jangan supaya naknya to nasi ujuan oy kapado guru kaji ulangan di kajibanan sa dalam dalam kasano pulangnya oy api ko padam kasano pulangnya sakalo alam kulli ma Allahu la ini ya itu bernama si wujudmu wujudmu ta'ala arati cahaya mapaham sama to kau kurang ingat dengan nisa salaku ibarat alasan jamin anak lali sebuah jaramin anak lapiga oh sarang jaramin kalau diterima ayat kajian la misal jodara oh ayat sabita oh jaramin aliki bayang-bayang layado oh di dalam jaramin ayujuan oleh namo oleh inyonan qadim oh adapun oleh orang oleh nan baca min oleh si wujud muhal oleh namonyo qadim obat itulah misal kagantuna kata oleh ulang kagulu oleh tambahlah surah oleh nanato nyawa oleh dengan kulima oh ya itu oh kulima oh la ilaha illallah keputusan oh nyobahan oh kalau lai masa nene oh alam mai santoso orang hanya rancan oh dirangin bation hai para hubatullah dilangkah salangkah ajang-jang tertengah dihambu pintu tak buka panantilah sukonan datang lagala urang pai oh hati lama ayuran nantilah oh hatinya olah enak matamu jo Tuhan jo lazat dengan banyak di dalam sarugo leka poya enak lewahai sahabat ditolan saudara soal pengajian sekian dibaca sekian dahulu adik kami berdua sebagai sambungan anak putu cako ai putu
denyo la takum puwa saraju ibahelo piti mangalaboy baca nora moramo sabanyanya ete saban tajako 56 juta lebih kurangnya aku lagi mau mempaikkan lapadainya polo sabananya pandai laliau di mongko sabana manggari-gari piti disakui-sakui lam nangko untuk kelanjutan pembangunan surau kita sabananya pandai liau di mongko pandai basiginya di mongko basamo hingga uang jo kalau dikira ndak ada narence tanah tak dimuka yo adunan perantau menyumbang deinyo manonan mengaleh lah 10 apa rena simpang tiga lah 10 bernama lekes tum itu grupnya sisi habis adanya mano baladau taruang panjang-panjang letak ruangnya mano batarana ai kambang tarana ayo mano tarana kambing ajo juo kembali mo mano tarana ikan sagadangnya pao mano batarana ayam talua ayam sagadang kapalo mano batarana lawa kambang delawayo mano na batarana didoakan bana pada malam nangko mano nan marando manda pejodo mano malabai ai tumua babalia giginyo giginyo rate ai congko mudo dulunya komatonyo nanampe kini babalinya duo biya babali amudo lemala baikito tapi yo parana jan babali amudo puno nawai la sahabat iyo elito lan sudaro sabagana katomu kadima yo dicukupkan saingo iko karena memang ala dape uang iyo sarajinan de bahelo saingo nani yo ai poroto kini gala-gala yo karango memang kita menlepata mola banyak ieta kumpu ajo sehingga denyo dana bisa dimanfaatkan puno untuk yo kelanjutan musala nambala tingkedua karena indah mulai bulan puasa lakat tiba sanalah denyo kita batarawih di surau nangko mudahan capek juwe salah sainyo indak balik ke tiga batin ke limo jadi hijau menjalan la puasa surau kita bakile ne ananyo supaya la jemaah sajuanyo beribadah puno sainggola denyo male kalua surau isu jadinya ba itu kumarajo na sanana la disi
tiko enaklah tanah bana ungku marajo di surau kita karena denyo surau memanglah gagah bamego-mego kalau surau dalam gagah banyak juo molayo jemaahnya dari nande satu sab kodape sampai denyo limo itulah permintaan dari kami sama tukang curito. Itu nalanya pinta, iyo sarato lalajo pinto. Mudahan dikabulkan Allah yang ngasuh. Kini naba itulah malah bananan kaelonyo. Karanula denyo ari batambayola wila denyo juo. Apalagi si penonton kini banyak yo latino-tino. Karano kanda bundo-bundo yo lagu lamo saleronyo. Sebelum malanyo itu sesuai bapita tarang tuo. Apalagi maalabai memang bapasan la denyo dia sualanyo bana itu ada nalai bakarayo Bati patahurang nina kana dojunan denangato Satabi debatamu mencari iyo raso-raso Lo kali debatamu mencari dungsana dengan saudara Katigo kali batamu lapatu dia suabakarajo Ibidang detanyo le batanyo iyo ay kane kami baco enak na tanang abana iyo ade nanan tuo Tapi yo sa kawan ka kami yo salah detarimo di mana basi lawai tanyo batanyo la pasti ado ikonan mela tanyo tar untuk karekan denyo kita karo pengajian delayakan kami tanyo pengajian tasawuf pengajian lang tuo para nakaro diri iyo elakan kami tanyo karanula denyo kita ay badila kasadonyo Jandiri keke orang Jandiri puno ay kato kita Ditantang itu bana depana Arjuna kini maraso Sima lekan bana iyo sanya tola denya tonyo Edini tantang diri iyo akan kami tanyo Karya selalu buah iyo ibarat erang menimbo Karanula denyo ato adis kudus dahulu de mangato Omanyo de arapa olay dengan nam sahunyo Pakopla de arapa hai dengan iyo rob bahunyo Siapa nala mangana ya kanala dirinya sekolah la mangana iyo ya kanala tohato ba itu lenyo bana onde dalil la mangato Ditata mangana diri pengajian yo kita baca Siapa nan mangana nandikan mana itu siapa Jalan de mangana diri bara pokok buah nala de manyanyo tapi dua mangana dini mano konela dio la jadi sikide itu pana Arjuna mama sang tayo indahlah panjang indahlah de bandala jelo Ay toloyo de la jawab iyo ilasa sudai ko Ajo nalarela hati onde kawan jawab olah tanyo Supaya lah si penonton na ado asilanyo bajago Ela dini pasang tanyo kawan jo
Lia Madena Sero irama orang Jambi atau irama Lamuaro Bungo Muaro Leberaliana kapan palaru Lamuaro Tebo Sagaloyo de Muaro iko bana molana irama lanyo ini memang diangkat dalam kisahnya kok. Kisah nalana seorang ditinggalkan delakinya. Sama soela dahulu hidup oleh seorang jano. Marana lama limo ia demi masuk dahulu. Tigole dan jantana ai badu dan debatino. Alayo na limonan to memang banyak pulau nasiginya. Anak nampak yang ada minta kuliah kabulano. Anak lala nomor 2 kilo minta abini baru. Anak nomor 3 minta dibalikan akan dia batino. Hanalah nomor 4 kilo minta auto fadero. Hananan pada musuh kilo minta ayah batu. Ditinggal bapak hidup di tengah dusun rumah dalam bulan labaninya. hidup di tengah dusun rumah di dalam bulan labaninya. Pagi turun ke ladang, siang turun ke sawah, malam masuk ke lewat rumah terkenal lagi masuk susah. Malam mata terlewat rumah terkenal lagi masuk susah. Bila anak menangis hatiku rasa ibu Terkenal masuk dulu rumah masuk ayah lagi aduh. terkenal dimasuk dulu mak masuk amak harus jadi jatuh. Babilo ada menangis hatiku rasa ibu. Terkenal masuk dulu rumah masuk amak lagi aduh. Terkenal masuk dulu rumah masuk ayah lagi aduh. Meminta kepada Tuhan ya Allah tambahkanlah hati kami. Menjelang gadang rumah minta murahlah rezeki. Menjelang gadang oi di sikolah mana pebini. Jadilah sumando ilai padosa kini. Allah ko itulah maju itu lagi bakinan hati. Nilai adolah makan di salah satu lah dari kami. Anlaila badulai Allah babinilai sakali. kami barampe di muko ini. Allah sudah ku imampai kali, sudah lama narangi. Sudah menarangi bagai pantu di muko narani. Karena ku imampai kal memanglah lama debakan Amarui Allah babini barabarini. Itulah mukadimah Daripada ladanya kami. Hujan taklah pula depan talaka. Hujan taklah pula depan talaka. Ayah so mampu Sekarang lah menangi baca ria lah dengan lomba. Adik hujan ala talak ala kode depan talaka. Ia so mampu
Hai kau daro kacang lulu alami tangan malah Wapati dan tuang dan kuai dilare la de aswaku mayan dilare la de aku tuinyo gono de gono gono aku goniang inda alam nengga ala identa ninda badaya de la peopia hoi katangano lagi nenjunju ara sokarun tua bimindena pija ara sokata tulara muati lulu ade basanya ade balamina dihla balamina itu irama denalla bo Arjuna punyona dekarajo memang ego dia tapanya ngaya mato juo kakaluanyo delayona mula de mailia iona na yela de talingo kalau ayat talingo mailia ayat matola 110 iyo di canila si panonto iyo di banana la jomato iyo tujuanyo batahan iyo la padonan malanako karano matangala silawa ice matonyo ndamotakan tuaju sawa mayo denale banyo pinta oleh dengan pinto ane tuanku ane nende nyokun iya ola galak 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 tango nilai sabana ibaman date oleh akan negalanyo setiap keindahan yang tanpa oleh mata itulah perhiasan dunia. namun yang paling indah di antara semua Hanya istri saleha, istri yang saleha, setiap keindahan yang hiasan dunia hanya istri saleha, istri yang saleha. hanya istri yang beriman bisa dijadikan teman dalam setiap kesusahan selalu jadi hiburan Hanya istri yang beriman mencintai cinta sejati yang akan tetap setia dari hidup sampai mati bahkan sampai kawin lagi. keindahan yang tanpa oleh mata Itulah perhiasan dunia. Namun yang paling indah di antara semua hanya istri soleha istri yang soleha setiap keindahan yang tanpa oleh mata itulah perhiasan perhiasan terindah
ini alunju begini setiap keindahan perhiasan dunia kodade yola babini oi babini di sini yoli doalekan jua ilahi de nyorok bi mudah-mudahan jodoh kawan dikabulkan yo malam kini indah yo de nale jando jando yo nale gadi gadi Amiana di yo gadi de kawan ko jando agihan sajo ka kami yo kalau de nan jando yo tantu untuk akan ti alelai karano nan jando ko bujanambe konyo yo itu nan lawe jangan kami nalabadu dirantang yo namu apa jangan kui mempai kalko baru do namu ido de nyober di bayang ketalu beko kamu ko ini kana namu jangan buja tantu gadi panyato ya ma tengoklah dene bayi boati bamanu apakah jo pagi hari habis bulan ma tahun lebar